Hey! Is it me don touch my mumu button? Ah, fan me, fan me, fan me. Zainab, good evening. Hey, Zainab, you be our first caller. Iya me, uya ya wo one. Zainab. Hello. Hey, don't make Easy Beat win o. Zainab don go. No, Easy say na man. Na man go first call. Eh, but we no talk to her. If Adibu will talk to her. Zainab na man name. E no count. Zainab na woman. No, e no count. This one no count. No, e no count. Amaka from Shomolu. Hey, man dey be. Hello. Hey! Taxi. Hey! Amaka, to the Middle East, baby. Kasim, I dey fine. Ah, now, long time. I don miss you. Longest time. I don miss you pass. Oh, God. Kasim, you're looking very sweet. Oh, thank you so much. Amaka, you like my Indian cap? You see as they do dance just now. I no get part two. Ah, it's called Nae Choringe Pandri Singh. Nehi. Nehi. Okay, Amaka. Yes. This thing wey we dey talk about now, you go fit do am? I go fit do am o, as long as I don get married to the person. But if na my boyfriend, I no go fit. Why? Ah. The guy go carry the money go dash another babe outside now. So why you think say even as you marry? Say your husband no fit carry the money go dash another babe. If you do am, e no go work. The money no go dey useful to am. If the guy wan use am take buy phone, buy motor, e no go spend the money. The phone go lost. The phone go lost. Then they snap. But at least you go don enjoy the phone. At least 1 day, 2 day, 3 day. You no go enjoy am. As you dey down like this, dey go, dem go just collect the phone. Amaka, you don pray the prayer down. Amaka, you dey on top Twitter? I no go do wetin? You dey on top Twitter? No, I no dey. Amaka, you dey on Instagram? Na Facebook I dey. Hey, how you come take give us your number now? Maxi, you need to upgrade. Okay. I need to upgrade. No be so. Dem see my phone. Oh, yeah. Okay, Amaka, give us your number. Yeah. All right. Right now. 070. No. Oh, no, oh, wait, wait. Call us back. Then go get your number. Then we go send you the recharge card. We'll promise you. But which one should they use? Screen? Don't worry. We no need to give them advert. Okay. Amaka, how we go take know say na you? Amaka from Shomolu. Which other name you want me I give you? Another person fit call say na him be Amaka from Shomolu. So, wetin you want make I talk when I call? I don't know now. Now you go. Oh yeah, give us your number. No. No, go collect her number. Okay, now I give you my number. Oh yeah, 080. 070. 070. 637. 637, MTN. 37. 37. Amaka, they go call you. 196. No, they 196. It's okay. No call am again. All right, Amaka, thank you. We'll go send them to you. Thank you. Good night. All right. Amaka. Bimbo from Abuja, good evening. Bimbo. Bimbo. I wouldn't get you now. Bimbo. This one do a man. Bá wa sọ̀rọ̀. A woman. Woman. Call us back. No, she don dey talk. Oh, Bimbo, good evening. Ah. What, the network freeze for there? Ne, Bimbo. Hello, I can hear you. Namaste, nya e choringe. Why you dey spoil my favorite language now? Ne, piore, piorenga e te e. Namaste. You go answer now. Ah, Bimbo. Hello, I can hear you. It's answer my India na share piore chorenge. Namaste. You go say nehi. Nehi means no now. I know. Now for this night, it mean yes. No, nehi means no. No, for this night, right now, it mean yes. Okay, Bimbo, for the topic we dey talk about today, you fit carry your account details, your ATM, give your boyfriend or your husband. Yes. Hello? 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 Ngwa, call us back, huh? Call us back, call us back. Anyway, still on top of this matter we dey talk. In case you just dey join us, our topic for today na say, as a guy, you go fit carry your bank account details, your Give your whole wallet. Your checkbook. In fact, your whole wallet with your ATM, give your wife. As a girlfriend, you go do the same thing. As your wife, you go do the same thing. Hello, good evening. Good evening. How you dey, my brother? I dey fine. Ahmed, how your side? How today now? Today fine. Ahmed, you go fit carry your account number, in fact, your whole wallet, your checkbook, give your wife or your girlfriend. I'm fine, oh, I dey fine. Okay. Ngwana. Isiaka from Abuja, good evening. Good evening. How you dey, my brother? Better person. I dey fine. Na echoringo ne piaringe. Namaste. Good evening. Make you say nehi. Hello. Whoa. I want to contribute. Ngwa contribution nna nne ga nwụna. Oh, ngwa. Maybe. Eh? This question you people are asking this evening. Yes, sir. I've experienced the same problem before. Oh, ngwa, wetin happen for your own? So I'll call it a problem because what happened? Yes. When the love don enter my head, don shock me well well. When dem don match your mumu button. I come dey, hello. Yeah, we dey hear you. I come give my code to my wife. You're waiting. You understand? I know, we no hear that part. Okay. I come give my ATM code to my wife. I will call it my wife because I already done the introduction. Okay. Before I know now, she come dey request for so many things. Before I know, she will go to the bank. When I ask her to go and withdraw money, she will check the balance. When she get to the house, she will ask money that she want to do this. The moment I say I don't have money for that thing, she will begin to get angry. Because of the Before I know, Because she don see the account balance. Yeah, she will begin to tell me, ah, am I trying to say there is no money? But she discovered that she noticed that I have this so amount in my account. Why is it that I'm telling her there is no money? It came to a point, she's a type that work. It came to a point, she began to complain that they don't need to pay them in their working place. Wow. That she don't have money to do this, she don't have money to do that. Until I went to her office one day, I met one of my tribal guys. Yes. And the guy told me that they have been paying them, that this one my wife is telling me that they are not been paying them, that it's a lie. Wow. So that was how I became confused. Okay, one day now, I went to the bank, I used my ATM, I changed my code. And ever since then, she cannot lay hands on my ATM. Even if she lay hands, the code I used, I didn't tell her that one. There's no way she can get access to my account again. Now, where the girl been from? Yeah? Where the girl Where the girl from? From where? Kogi State. Kogi State. Yeah. Kogi, yeah. Thank you very much. Na God deliver you o. Nikki from Niger. Na God deliver that man. Nikki, good evening. Nikki, Nikita. Nikki, Nikki. Nikki, Nikki. Nikki, Nikki. Nikki. She don run. Okay, Nikki, call us back. I beg, no vex. Call us back. Well, in case you just join us, okay, tweet messages. For Twitter, you fit find us at W Night Show. Send us your tweet. Send us your tweets for W Night Show on top Twitter. Make you get your tweet. And then, in case you just dey join us for the night show, what we dey discuss this night na say, okay, una hear wetin Isaka talk, but the major topic we dey talk about today na say, okay, as a man, you go fit hand over your full wallet wey get your ATM, everything, carry your ATM plus the checkbook, ATM code, ATM password, carry give your wife or your babe. Or as a babe now, can you do the same thing to your boyfriend or to your husband? He need 75,000. He no go even tell you. Now you get access to the ATM. You go fit do am. Now, over to you, Easy B. Talk true. Talk true. No, na him make that man enter that tori when he tell us now. Yes, yes. I no go lie give you. E get wetin my pa tell me. Well, anyway, if na you, wetin you go do? Your papa na favorite. I go fit give am. I go fit give am. But it all depends. Give who? Wife or girlfriend? Wife or girlfriend? Either one of them. But wait, but no, wait now. Na your question. Easy dey job us. He dey put us for job. Wait now, no, I never finish now. You be job man. I never finish now. I go fit give am. A girlfriend of 1 week or 2 weeks or 3 weeks or 1 month. No, no, wetin happen? I go fit give am, but it depends on who. Because you go study person before you go fit do that kind thing. When you say it depends on who, I will also. See, there are some people dey wey be like say they see relationship like job. Like office. Like their office. So they want you will die there. So why some dey wey be like say, I don dey with some friends wey be like say if you dey spend money for their present, They go tell you say, "Calm down, you spend too much. What's all this? At least just buy one. One is okay." You know, they go dey caution you, they go dey package you well. While there are some wey go feel, they say, "Man, let's buy all." So you go put am for that kind job first. Yes, to know the kind person wey it depends on who. It depends on this is na 419. He don program. It depends on who. But I remember one time like that, my friend, he go meet one lady like that. So you get wetin he wan do. He come tell say make the lady support her with money. You know wetin this lady do? The lady carry ATM. He come give the guy say, "Go and withdraw how much you want to use and bring it back to me." He no tell the guy the amount he wan collect. Wait, the guy tell her the amount? No. No. Where the lady dey? He just No. They do wait first. No, na that's where the lady dey. You don't know where the yeast go enter now. Oh, yeah, continue, continue. You understand? Continue. So he come tell my guy say, "Go and withdraw the money and bring me back my ATM." Na Lagos the lady dey? Yes, now. Okay. The guy say, he say, "Just take whatever you want." You understand? No, leave am. So my friend come tell me say, "Man, easy, man. What's up, man?" I said, "I dey fine." He say, "Man, this lady give me ATM card. Say make I go withdraw money." Na him babe? No be babe. So as in, he had an issue. He had an issue at the airport. So he wanted to sort it out immediately. So now he go meet the lady. Now the lady come tell am say, "Okay, just go withdraw." He know the lady. Yeah, they used to see at the airport. Anytime he go there, go do stuff. So lady come. Then why you dey ask this kind of question? Ginger like that. So wait, no, wait. Flourish from Warri, good evening. Flourish from Warri, good evening. Easy, no forget this your gist. Hello, good evening. How you dey, my sister? I dey fine now. Abeg, this thing wey we dey talk about today. If na you, wetin you go do? No be really hard thing to do because wetin dey inside na if the relationship between me and my husband is very, very plain, as in no corner hiding or stealing, e no hard to do now. Flourish, you don enter grammar now. Na yes or no? Even when I dey for school, my husband dey send money to me. And I dey know how all the details, all the money details and so on. You understand? So e no really dey hard. Like, you have to do answer question. Flourish, Flourish, wait. You know all your, you don marry now, abi? Yes. Now, you go fit hand over your account, your ATM. You fit give am to your husband? Yes, now. You dey work? You dey work? You dey work? Wait, yes. You dey work? Yes, even the last time when we travel go to my mother-in-law, it was my husband's ATM I traveled with. Okay. Because me, I no get money for hand. Okay. Which work you dey do? When I reach out, when I'm just to draw out. Hello? You know, you dey work? No, I no dey work. Okay. Bam! Now, nke kwuru n'okwu now. Now you are talking. Anyway, thank you very much, Flourish from Warri. God bless you. Good night. Greet your husband. Tell am say make he give you ATM. Namaste. Nature ringe. Namaste. Continue. No, make him put the ATM machine for in front of their house. No, I want, if you dey work, if na you dey work, you go, I know. You go know. That thing makes sense. You understand? If you dey work, you go, yeah, you go know. How far, because na your Continue that lady. Where the lady dey stay na? Island. I don't know where she dey stay. Wait, if you don't know am na personal. I don't know where she dey stay. So as I give my friend the ATM, I come say make him go use the money. So that one come tell me say, "Man, easy, man. This lady give me ATM, make I go withdraw bow." So he say he no know how much he wan collect. So that come tell am say, "Try yourself now." So now the guy come talk say, that come tell am say, "Just withdraw wetin you know say you wan use." He say, but he no know the one wey go too much. He no know the one wey go too small. But how much when he want? If to say the woman ask her say, see, like, you understand? Like, wait, so, like, hold on, hold on. Somebody dey on the line. Good evening. Hello, good evening. My sister, how you dey? I dey fine o. Nedu, you, your mouth, eh? No be here. Wetin do my mouth? You like am? I should pout for you. Headache dey catch am. Headache dey catch my mouth. Hey. The matter wey dey on ground today. He give the ATM card to his girlfriend now. As far as say dem be one, abi, or his wife. Girlfriend and wife na the same thing. So as far as you don trust am, you fit give am now. No, mba na, ama m even ekwu ekwu. You, Esther. Yeah. You go fit give your boy, you dey work? Eh? You dey work? I dey work. You don marry? No. So you get boyfriend now? Yes. So many boyfriends. So you go fit carry your ATM, bank account, the boyfriend and password give your boyfriend? Yes, I fit give my boyfriend now. Your boyfriends? Which one of them? Yeah. No, no. No, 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 leave her. No wahala. Thank you, Esther. God bless you. Good night. Chinyere from Lagos, good evening. People dey talk true for this thing. Good evening. Good evening. Nedu, good evening. Chinyere, how now? I dey, oh, I dey. Na choringe piore, namaste. Namaste. Aha, Nedu, I gbadun this your hair tie o. Eh, you go answer me. Say nehi, nehi. Ah, nehi, nehi, abi. Ngwane. Chinyere, back to Nigeria. This matter wey we dey discuss now. You don marry? I don marry now. You dey work? I'm a businesswoman, yeah. Now, thank you. Say you be businesswoman. As a businesswoman now, you go fit carry your ATM with password, your checkbook, give your husband. Your money of 20 million naira wey dey inside. No be just leave am, make e dey. Nedu, you dey hear me? I dey hear you. You dey hear me, eh? We dey hear you. E be like say you people dey communicate this issue. There's a big difference between husband and wife, and their babe. And babe. Because as I'm talking to you now, right now, are you hearing me? Eh, we dey hear you. As I'm talking to you right now, my oga, my husband, na him dey with my password, everything concerning my card, the ATM, na him dey with am, na my husband, yes. But when it comes to babe, babe na somebody wey be say you never do sure, you never marry am. You know, you fit carry your money run away. That guy, Isiaka never marry him wife wey give am ATM o. Na different issue entirely between husband and the babe. Okay, okay. Chinyere, thank you very much, eh? All right. Okay, Chris from Abuja, good evening. Hello, good evening. Good evening. Yeah. How you dey, my brother? I dey fine o. Maybe I like your style this evening. Eh, na eh, choringe, eh, na eh, na eh, chare. Nay, nay. Eh, chare, namaste. Oh, my brother, you are too much. Wherever you are. Hey, Chris, if na you don marry? I don marry now. Now, Chris, you fit carry your ATM, your checkbook, password, carry give your wife? Why not? I go do am. Even at times, sef, when my wife dey travel, sef, I dey carry my ATM. Your wife dey there? Make She dey here na, wife. Give her phone. Give your wife phone. Okay. It's okay. Hello, Nedu. Mrs., how is you? I dey fine, my brother. Wetin be your husband PIN code? Ah, why was I go tell you? Wetin be? I no get the ATM now. What is his PIN code? No, it's not a funny matter. I go tell you now. Okay, wait. The husband don give you him ATM? He no give you now. That mean he give. Eh, he give you? Uh-huh. Eh. Okay. I rest my case. No problem. Better rest it that way. No wahala. Thank you. Madam Chris and Oga Chris, thank you. Now, good night. I get wetin to talk about inside this matter. Person go say, "Ah, Katim, how your mind dey waka go like that?" Okay. You know say I grow with boys. Okay. I get all brothers. E get as man go program one account. That's so. Make the woman just think say na the only account wey him get be that. That's so. Every time another account go dey. Other accounts, my brother. Men are smart. Leave me o. He give you your PIN card. Hold am o. I know say na bad thing. From Abuja, good evening. Who know of yet, Mamkama? Because there are other three more accounts standing by. Hello, good evening. Good evening, my sister. How you dey? Fine o. You don marry? Yes, I don marry, Nedu. Fatima, you dey work? Yes, I dey work. Now, Fatima, tell me the truth. You go fit give your husband your ATM with password and your checkbook with your husband? Yes, even today sef, I don give my husband my ATM, make withdraw money for me. How much dey? No, no, no. Why you go ask her how much? No, I just dey. Why you go ask her how much dey? Is it your money? All right, Fatima, thank you very much. Good night. From Lagos, good evening. You know say as wife dey get the own. Talk o, Joseph. Joseph, how now? Joseph. I dey, how na side now? I dey enjoy our program. We dey here. Thank you, Joseph. Joseph, if you don marry? Corporal Acha. Hey, hey, Joe boy! Corporal Acha, you know wetin I talk? Hey, Corporal Acha, Corporal Kati. Your cloth too fine. Corporal means cloth. Chopra. Na Chopra, na choringe, mayacha. Jehi nehi, na mo kami gina sa. Na alpha. Na de, Joe boy, Joe, if na you now, talk true. You go fit carry your ATM, your checkbook, give your wife, and password. No, my brother, for that ATM thing, it depends o. You go watch the woman whether na the one wey dey chop pocket o. You know say women dey pretend very well o. Yo, you no go know. Oh my God, you go try them. If you na as they do them and they do na guy man, you see, you know wetin I dey talk. You go try them, give them one kind try now. I no understand what you're talking about. Which guy man? I don't know. Una dey meet for outside. Now. Eh? If you no be guy man, why you go dey rush out? So which means you no fit give your wife ATM. It depends. If na the one wey make sense, I fit give am. If not the one wey make sense, My brother, na yes or no? Leave all this, it depends. Wait, wait, Joseph, you don marry? No, I never marry. No, okay. Ngwanu, no wahala. But you get babe. I get babe now. You fit give your babe your ATM? For now, I no fit give am. Yes, for now. Thank you very much, Joseph. Moses from Surulere, good evening. Una begin talk true. I go expose you now. Moses. Yes. How you dey, my brother? I dey fine o, my guy. How far na? I dey na echoringe piareke. Na me stay. Gịnị? Ito. Ito. Gị nwa kwa ito nkụ. Ndị ọgọ. Anyị edo odo Chinese sọ sị m do. Ido iko me India mi o. Mkpụrụ gịnị? Mkpụrụ gịnị? Nehi, nehi. Ehe, Moses, biko, rapụ ife ị na-ekwu ekwu ba moto. Now, Moses, this matter, you don marry? No, I still dey nigga. You still dey Nika. Okay. I don't can short nika. Nwa, Okay, if na you now, you go fit carry your ATM, all those things, give your girlfriend. But he get girlfriend. Ah, no, I no go try am at all. Why? Yeah? Why? Why? Ah, you see, they go withdraw the money by side now. Ah. Okay, no. You know, again, you know, see this guy, I no dey hear wetin dey talk. He dey hail you na still on street. Him think say una still dey street, so he dey use street language. Street and street. Hello? Joy, good evening. Good evening. How you dey, my sister? Fine. Where you dey call us from? Joy don marry. I dey call for Lagos. Okay. Joy, you don marry. You sound like person wey don, you get voice of person wey don marry. I talk am, you don marry. Na so people wey marry go know their voice. Why? How their voice? I don marry. Namaste, choringe na piarenge. Namaste. I no understand India. Yes, you go say nehi, nehi. She don enter junk file. Anyway, Joy. Eh? You dey work, abi? As I grow, I no dey, I never start work. When I dey date my husband. As you grow, you never start work. Before that time. Okay, as you born, you never start work. When I still dey date my husband, I give am my ATM card. Na so he go withdraw my money from my bank. And you no know? He comot everything. He collect everything. Now when I wan make use of the money, I was asking him to go ahead me to withdraw the money. He say he don withdraw the money, use am solve one problem. Since then, I no fit give my husband my ATM again. Okay, okay. He give you your own, but he give you your own. Lie, lie. I no even know him ATM. Because you know say you go revenge. You go collect the money back. Na make I not give you. But anyway, Joy, thank you very much. Jesus, Rejoice from Lafia. Good evening. Hello, good evening. Rejoice. How you dey, Rejoice? I'm good, I'm good. She don marry. You don marry, abi? I don marry. You know, I tell you, people wey marry, and they know their voice. Rejoice, you dey work, abi? I dey work. You dey work. Rejoice, if you carry your ATM password, everything, give your husband. Why not? Uh-uh. Why? Why now? Why? You dey okada? Hello, can you hear me? Where you dey? You come outside, come talk, abi? Hello, can you hear me? Yeah, Rejoice, we dey hear you. No, na you no dey hear us. Okay, I can give my husband my card now. Why not? Okay. Why you go give am? Why won't I give him now? Is he my husband? It's not quarrel now. We just dey ask. Yeah, I don't hear. We say why you go give am? Him go give you him own. Neji, dey hear me so? Rejoice, thank you very much. Thank you, say call us. Thank you very much. Namaste. Shori Piaringe. Easy beat. Nepiorogo. Jare.